أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين وهجة على الخلق أجمعين. صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maulilain dito mga kakasinsin Allah subhanahu wa ta'ala nga tiranan. Kari na isab kami mga kamaumaasan sing kamu. Kabiaksahan yatud na mo na isab maun pahadarat sing kamu. In ganap pangadyan. Amin masi-masi kita ni wa pangadyan. Bunga sin pag-iman. Aula-aula na tungod bunga sin pag-iman. Paupihan ka to taniw pasinguran. Iba ni papaurul. Indan kialawayan. Tin mga sila nag-amal bariman usog, iban bariman babae. Sababin mga sila yadto, dahil mga ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala, kalasahan niya hadunya aula-aula na haadlaw akhirat. Mga anak apo atiranan, in ayat pangadjian yatud na mo maun pahadarat sing kamu, amin sa barang abutan sin suara ini, ayat ha suratul Isra, ayat kauhaan tag-unum, pa ayat kauhaan tag-walo. Mga kakasinsin Allah subhanahu wa ta'ala, in pangadjian na to di ayat ini, dua parakala biyay ta kato taniw sin Allah subhanahu wa ta'ala.
amin pamaugbog mga sila. Bariman usog, iban bariman babae. Kimuyagin atay nila, injasad nila hakakuyagan kabayaan sin Allahu Ta'ala. Pialawi nila, hawigisin jantung nila. In kabayaan sin Allahu Ta'ala, sababtian to nila amwad tuin sa rayaw-rayaw. Mga anak po, tengukan taniun palman si maha si maha tinggi di hayatini. Wa atijil kurba hakkahu. Palman sin Allah subhanahu wa ta'ala, hamasa nila iban kita niyo, pangdihil kamu karayawan. Bukuning karayawan, kurida sunsinang katao, asibi iban dakula kaniara. Pangdihil kau, iwan pagpasaw kau sing karayawan yan. May taiyad sabab liyabay kay deng kay mo, kaon mo hadyan suko mo, inbukon mo suko, kadtuan patag suko. Amuan tuan in amalan si mga sila bariman usog, iwan bariman babay. Nahisiw yan yung patukbalan yan, paparihilan. Al-kurba, amuin masuok maun kay mo. Ang kaunod ugat mo, dihilan madtukan niya ing kapatid. Sabab aun yan hak doon kay mo. Suko niya, palman sin Allah Ta'ala, kawa asadyain suko mo, kadtuanin suko niya, bang muya kadimbiad turagbos, in ikaw nanukbali, in siya tiukbalan, marayaw sila karwa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turayan mga anak po. Na, bang muyad tukya tukbal, hakabayaan sin Allah Ta'ala, bukon mo tiukbal hakabayaan mo, inbungan niya, kuwatus sila. Makusog, in pasugpatan, sin ikaw iwan sin siya, hari kamu makabuta sa kabayaan sin Allah Ta'ala, mutas na kamu rin nga kabayaan niyo, butas na kamu rin nga kabayaan sintao, sumagawa indua sila inang dihil, iwan sindihilan hakapatut, di sila tuod mutas de nga kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo yan iniya amalan simbar iman usog, ibang bar iman babay. Hikarua, ahsanul bir, sarayaw-rayaw pag marayaw. Sarayaw-rayaw pagbakti, sarayaw-rayaw pagtukbal, sarayaw-rayaw pagdihin. Maita, di siya mang dihil sindi na hikapaglagi sa impyang dihil niya, kakuyaran sinang dihin, ibang kakuyaran sindihilan, lawi ing kuyag sin mahasut si mahatinggi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mga anak po, na makasusa mga anak po, wala man iagad si mga silari magado. Ada punimbar iman iagad nila. In makasusa hajaman na to ini. In hang kaunod agad.
inang kaunod uwat, mapuok siya kanama niya, mapuok siya rin kanina niya, biya dagbos laong di na mag-iingati. Ayaw na to dulan ng pangatusin syaitan. Ayaw na to pasaran ng syaitan. Mga to sinaw ni pangangato na to. Dahil nga mga ipangangato na to, mangdihil kita niyo, sindirihilan kato taniyo sinallahu subhanahu wa ta'ala, ayaw isa-isahun. Aung kampung taniyo rin kanama taniyo, aung kampung na to rin kanina taniyo, aung kampung na to pagpiyamikitan taniyo, aung kampung na to kita niyo hangka ka maglanggo. Uno pa yan mga anak ka po inikarwa. Ipatunay ra sinallahu subhanahu wa ta'ala yung kapatun. Wal miskin. Iwan si mga tao miskin barhagat. Mga anak ka po, intiap-tiap pamarinta, intiap-tiap hula, intiap-tiap kauman, yan aun dunhan miskin. Ipatunay in kapatut. Ipapatunay in hak. In bariman usug, iban bariman babae. Tiutunay nila, sabab amuad niya amalan nila. Hisuhud taniyo pa Allah Ta'ala rum iban adlaw. Habang man kita niyo makaagad sin amal, amalan nila ini. Sabab magkagunahan kita niyo, aula-aula na, yari kita niyo hamasa. Masasalay kasi. Mataod pagkaon, mataod pag-inom, salay kasi. May tayan, sabab nakatipasin syaitan, di na mga tuy manusia. Tiyo da kumanim mga ngatu, amura kumanim bariman usug, iwan bariman babae, piyakay nila insanja takabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ini katu paparihilan sinallahu ta'ala hipatunay kapatun. Wabna sabil. Aming mga tao, magtutulak-tulak, nabugto na yung pasugpatan nila, pahula nila, wayroon na kapangabusan nila. Hindasyo sila yan, mag-uusaha. Hindasyo sila yan, manununtot ilmo. Kita lili nga marayaw. Ini katu sila yan in siyabot sinallahu subhanahu wa ta'ala. Hipatunay in kapatun. Sabab nakalayo na sila ring ahli nila. Kahunitan na sila na iniyan aun hak nila. Pamanga sila aun iyanughara sinallahu ta'ala. Nikmat iwan karayawam hipapatunay sinallahu subhanahu wa ta'ala. Hatu na sabot bang niya kaya tunay, tiya tau da kaniya sinallahu ta'ala in karayawan dunya, aula-aula na karayawan hadlaw kana-kana. Yadto mga anak ka po ini amalan simbar iman usog, ibang bar iman babae. May ta, sababing kahalan na to, biya dakat, ubos taob, ubos punas. Ubos mataod, ubos tiyo-tiyo. Naon tao, tubay tiyo-tiyo na, wanglaw na biya pasindoon mataod pa, makapanggdihil ako. Naway na, di na to kagunahan ng bisrayad to. At tiap-tiap aun, lilingon mo,
kansyuin niyaon, kaon min suko mo, kaon mo yung suko nila, hitunay mo ing kapatut na sabot. Ang panabiyaitaan sinallahu ta'ala pagsunod sinayad, wala tubajir tabzira. Ay ikaw mang lupas karayawan. Di ikaw mang dihil, haunudungat mo. Di ikaw mang dihil, hamiskin mo. Di ikaw mang dihil, ha mga sila barhajat. Tinaon da kay mo, liyaway sadya sinallahu ta'ala, rin kay mo, napi ikaw pangandulan, day nga sabab yan, hipagsarang sukul mo pa Allah subhanahu wa ta'ala, napi ikaw pangandulan, magtukbal ha mga nasabot yadto, di da kahilangan, insuko-suko mo, raman ganapan pa sinallahu subhanahu wa ta'ala, bang mutiunay im mga nasabot yadto kapatut nila. Wala tubajir, ay ikaw mang lupas. Inhati niya bang muri ito na hindi hadturagbos. Liupas mo ing karayawan mo dunya, iwan karayawan mo adlaw akhirat, sin ikaw impini sintuhan magbahagi, kaon mo yung suko mo, hikadto mo yung kanila. Wala tubajir tabjira. Paman sinallahu ta'ala, ay kau tuod mang lupas sing karayawan, isa-isahon mo sin aun tagsuko yan. Tiyata ka marakay mo, bukon dayad to kanila, piangandulan sadya kau sintuhan, tiyata da kay mo sintuhan. Banging kaya kadto mo kanila hambuok, gantian sintuhan ang gatos. Papitong gatos. Pawala na kaubiyay taan sintaud. Wallahu wasi'un alim. Takawa ay musadya lupa sa ing karayawan niya. Maita, sabab karna ingi sintaunang lupas sing karayawan. Di niya itunayin hap. Di niya itunayin kapatut. Di niya kitunayin karayawan. Sinaunda suko niya. Palman si mahasut si mahatinggi. Innal mubajirina. Sa bunal to di mga sila ng lupas karayawan. Isa-isa nila. Sinaun tagsuko hayaon. Kanu ikhwana syayatin. Palman sin mahasut si. Sa bunal to di mga sila ng lupas sing karayawan. Ing kaaunan nila yan. Langgong sila sin syaitan. Way bihangi. Ang paimbita sinallahu ta'ala maglanggong, innamal mu'minuna ikhwah. Insabarang hangkapangikat, insabarang hangkaitikad, insabarang iamalan nila inrukun iman unum, iamalan nila inrukun Islam 5, maglanggong sila. Kakalituan niyari ang biyayta sinallahu ta'ala, in syaitan dumamaglanggong. Sa babuhay siya nakalamu da paglanggong biyayta sinallahu ta'ala. Manglawag siya rahon niya hinangon niya langgong. Ito na biyayta sinallahu ta'ala, impunto kad langgong mo. Kanabihan iwan karasulan, iwan simyakad kanila, sabab iamalan nila yung kabayaan sintuhan, in syaitan nyari. Harap mo na lang na marikako, kita na yung maglanggong. Uno sa dyan hinangon, mubajirin, ay muna sa jalong niya, akara yung kabayaan nila, akara na hadya yung kabayaan mo. Matawd siya ninalupas.
kaya lupasan waktu, kaya lupasan umul, kaya lupasan kusog, kaya lupasan pagkaon, mataod na lupas. Na bang timao din lupas, petaan kita niyo sinallahu ta'ala, kanu ikhwana syayatin, in sila yan na hinanglanggong hisaytan. Hisyun syaitan yan, hisyaitan iblis, iwan syaitan manusia, waliyadu billah. Uno pembeta sintuhan, wa kana syaitanu li rabbihi kafura. Sa bunal tuud pa man sinallahu ta'ala, amin syaitan yan, dumamaglanggong kanila, dumamagtaymangod kanila, bradilhood nila. In sila yan tungod patuhan, kafura. Kauhan tagupat ka jam, dubulon yung pagkupul nila. Imbari manisab kauhan tagupat ka jam, piya kukusog nila yung kabayaan sinallahu ta'ala. Nangato sila marayaw. Nababaong gapi nila. Sisyo yung gapi nila, tagpapanjarihan silang itiwan lupa, tagpapanjarihan kanila, tagpapanjarihan singkatan, piapanjari. Galibun wala yuglab. Mang daraog, di pagdaukon. Na ini syaitan. Ito yan mga tuwan. Na lilingon na to marayaw. Panghauno kita niyo nakalamod. Amin maglanggong biyata sintuhan. Atawa maglanggong panaabitihi iblis waliyadu billah. Mga anak ka po, amuad tinayat pangadyan na to. Masakitan yung hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iman, kabtangan si mga sahabat, sinjunjungan alaihi salatu wassalam. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بين يدي الساعة baita dengan Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kaulungan siya sinallahu subhanahu wa ta'ala nagsabda yung junjungan alayhi salatu wassalam. Uno'y sabdayan min alamati qurbil qiyamah. Alamat masuok na yung kiamat sabab bukon na sila magtaymangud na kabayaan sintuhan, magtaymangud na sila kabayaan sin syaitan. Qurbul qiyamah alamat sin masuok na yung kiamat. Di na mga to intaw hasaytan, di na mga to habanta niya, sinaon tatawangan niya, sinaon suporta kaniya marayaw. Uno yan tuan, tuwin taon niya. May tainin na hinang sintawin tuwin ni. May kalhinang sangi may ta siya nitiharihan na ini. Sabab limamma impag-iman niya. Hikarua limamma impanghinunggali niya patuhan. Limamma man imbihad turagbos. Nahinang nila into vieta sin nabi hadis. Uno yan tuan. Yajharur riba. Mag-usaha na sila sin riba. Mag-usaha na sila sin haram.
biya simpag-usaha sin Yahudi iwan Nasara. Mauntong sila haharam, mauntong sila hariba. Muslim, mauntong sila hahalal. Uy, may ta sila mauntong halal. Piya untong sila sintuhan magkahi, piya untong sila sintuhan hadarat, sintuhan adlaw kana-kana. Na inusaha sin Yahudi hamasa na to ini, amin tabiton nila yung Muslim, yari lang na yung maladag. O riba, mag-usaha na sin riba, mag-usaha na sin haram, tibay huan sin katan haram yun na sabab untong sa laksa. Tano yan mga tuwan, yan number 1. Alamat bukon na yung tao mabaugbog. Alamat yung tao rin na makadakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini karua. Lumahil na yajharu jina. Limahil na yung pagjina. Bata-bata, yan nakimita sin jina. Yan narumungog sin jina. Yan na mag-story sin parakala jina. Dunhanin Yahudi man Nasara naguntong. Yang langan nakamataod ka to tanyo. In kakahinang sin Yahudi wan Nasara. Dua na mga tuwan. Usaha haram. Usaha jina. In hikatu tampal na impaginumala. Into nasabot yad to mga tuwan. Bukon na Yahudi wan Nasara sadyay naghinang da'pul muslimin, da'pu imanil muslimin, im mga sila limamma, in pangagad nila harukun iman unum, in pag-amal nila harukun Islam 5, biya dagbos, makaagad, iman kaya amiyuhan, sinto na sabot, pag-usaha haram, pag-usaha jina, pag-usaha ala. Na tuan. Apabila mahinang na si mga sila, in nasabot yan to. Jihabul haya. Maig na yung kasipog nila patuhan, maig na yung kasipog nila pabangan nila, maig na yung kasipog nila papagkahin nila, pang naiging kasipog, ipagbantog sintao ininang masyat. Pagbantog sintao yung pag-inom niya ala. Pagbantog sintao yung pagjina. Pagbantog sintao yung pag-usahan niya. Yari mga anak kapu, di matuha masa na to ini. Anak buno na nula Europe, yung piyagbunuan, pasalanda, hisoy mataod sin, hisoy mataod kawasa, hisoy makusog. Kaya lupahan nila, may ta sila piyapanjari tao. Magbuno, magtunaw hula, bukon. Nakawa, makada kabayaan sintuhan na pabila into na sabutin. Di na sila tumapo, di na sila maghali. Jihabul haya, maig na yung kasipog nila patuhan, maig na yung kasipog nila pabaran nila, maig na yung kasipog nila pamahadyan na, kabantukan kanila yung mga nasabot to parakala. Waliyad billah. Hisyo yung kaigan mo na kasipog, minadjukur, dahil mga bangsa kausuhan. Ipagmalaki sintao. Ipagbantog sintao, nasabutin ni. Hikarwa maiging kasipugan,
wal inas, mga kababaihan, maasbata, asimi ibanda kula. Sin para kala uno yan? Number 1, asbabu zina wa anwa. Mangdahi papaggina, iban tibay huan sin para kala zina. Taniyo mga anak ka po. Ad-dinul haya. In pag-agamaya, hindi maig, suway kaubeng si Puhon. Naig man in pag-agama. Di na may ngatin tao si makasipog. Nabalis ka ting kahalan, mga anak ka po. Si pagkasintaw kalagwanin hinang makasisipog. Na, uno pembeta kato tanin. Bangyad to hinangon na si Mano si embehad tulagbus. Ini karua, zalatu sikatumu billah. Matangtang na impangandul niya patuhan. Di na siya mangandul patuhan niya. Nangandul na siya pabadyo niya. Nangandul na siya pasin niya. Nangandul na siya paingat niya. Nangandul na siya pasarap kaya na naman niya. Uno pa ni katu. Wajalat takwahu. Natangtangin pagmabuka niya patuhan. Way kabukaan niya. Tumagalog pa, hindi kita lang nakilala. Unin natin niya yun. Saan yung mga anak ka po? Jalat takwa. Natangtang dahin kaniya yung pagmabuka. Hasabab sinto, hasabab sinjina, hasabab sin pag-usaharam, hasabab sin pag-inom makahilo. Ini kaupat. Wajalat ta'atuhu wa ibadatuh. Natangtang, di na siya magtaat patuan. Yung pagtaatan niya napso niya, yung pagtaatan niya sawat niya. Damik kaya di na siya mag-ibadat matan pa Allah Ta'ala. Nasadya siya, sin waktu kabayaan niya, sin tahun kabayaan niya, sin lugal kabayaan niya. Ang pentaritibon niya, in rukun Islam 5, di na laong. Magpinasadya siya, sin kabayaan niya. Kita niyo mga anak ka po. Nah, unim biyeta sin Allah Ta'ala kato. Ayat suratul Maidah. Al-yawma akmaltu lakum. Adlaw ini palman sin Allah Ta'ala panabi iwan sinyaun kanila Arafah. Yukup ko na kaniwin pagagaman niyo. Sa matawad na lang, ni makahati sin Yukup. Akmaltu lakum dinakum. Wa atmamtu alaikum ni'mati iban Yukup. Pinnikmat ko kaniyo. Aun halangit, aun halupa, halawm lupa, halawm bud, halawm batu, halawm dagat, halawm ista. Yan, halawm panakatun, yan inijiki niyo. Waraditu lakumul Islam adina, ini katu kakuyagan ko kaniyo akaron niyo ini. Maka subuna kita niyo iagad na tuday ni Bangway bukon na kakuyagan kaastulan na hisyun kimuyag iblis. Kinukuno mga anak ka po. Na, dumungog kita niyo kabtangan si mga sahabat si Rasul sallallahu alaihi wasallam tao Makkah.
Tao Makkah, in nakapasampay sin pag-agama. Tao Madina, in nakapasampay sin pag-agama. Iurul sin sila katanta. Damik kiyan, murul kita niyo mga anak apo. Uning kabtangan nila. Tungod, papangadyan na to, hayat iwan sinadis. Tu para kala. Akibatu amri. Initong basin hinang niya yan. Amin di siya makada kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kila timiyo-tiyo na ing karayawan niya patuhan. Timiyo-tiyo man ing karayawan niya patuhan. Imisog na heblis. Way nakabukaan kaniya. Sabi pa makon magtimbak. Way na punglo niya. Iwanin sinapang niya musil. Hindi na siya makapanimbak marayaw. Nauno na. Pakurul kal. Namiskin na yung atay niya. Namiskin na yung pikilan niya. Namiskin na yung jantong niya. Sa mataod. Insin niya. Mataod din. Sa miskin yung jantong niya. Saan yung mga tuan? Pakurul iman, majaatul iman, namiskin na siya pag-iman, namiskin siya panauhid. Sa hasin, na yan, sobra-sobrahan. Kapag kaon yan, sobra-sobrahan, online kata. Namita siya yadto na miskin. Lianna Allah, karena inallahu ta'ala, la yanzilu alayhi al-baraka. Piararahan sintuhan nikmat indijiki niya. Di niya man akaruning kabayaan sintuhan. Katun na sintuhan di na siya panaukan barakat. Mataud sin niya way barakat. Mataud kawasan niya way barakat. Mataud yung panghati niya way barakat. Makusog siya sa way barakat. Maita. In biyata sintuhan niya unilanggong muri mabaya. Madto palanggong organization hiblis. Innal mubajjirina kanu ikhwana syayatin. Ini karua. Ijalatul rahmah. Aun perarasin Allah Ta'ala piyahatu da kanabihan iba nakarasulan. In haulihan nagatud junjungan natu alaihi salatu wassalam. Uno yan. Ar-rahmah. Ar-rahmatul amma. War-rahmatul khasa. Pag-ulong sa plang. Iwan pag-ulong hatiap-tiap siulakan. Hiignad to sintuhan imbihad to ragbus. Dahil nga sabihan, indahon mo maglanggong amo na yung kabayaan mo. Indahon mo magulong amo na yung kabayaan mo. Inipapaulong sintuhan banta mo. Ayan tuan. Na, inikato, la yakbalo. Di na siya manayma, uno-uno. Di niya na taymaon. In nasihat, sinisiyo-siyo, magpatumtum ka niya. Intay maun niya na sadya, pikilan niya, sabab, kakulong na rin nga pikilan. Di nga ingat. Di nga udyot palangay ko. Di siya manay-mai. Bang bukunda pikilan niya. Aula-aula rin niya tay maun, hindi nga Tuhan, iban nga Rasul. Iban bang auntay maun niya. Piun niya sadya, in matay simpikilan niya, iban sinakal niya. Bang mabihad to nendagbus. Patiyo-tiyoon na sintuhan, in karayawan niya. Na adlaw-adlaw timiyo-tiyo, pag sayo muway na, mura-murahan mga anak kapo. Lumamud kita niyo ha mga amal. Ang mga ibadat simbeta sinallahu subhanahu wa ta'ala. Magsaw-saw kita ni wakarayawan. Magtayon kita ni wakarayawan.
Paghambukan na to, yung kabayaan sinallahu ta'ala. Ayaw sadya kita niyo maghambu, pakabayaan na to. Maglanggong kita niyo, paglanggong kabayaan sintuhan. Ayaw sadya kita niyo maglanggong. Biyasin na sabot yan to, wal iyadu billah. Tub-tub na rin to, salam duaan mo, ang mga anak ka po. Bangmayan kita niyo mataayon. Kabayaan sintuhan. Sa lugay, injasyad na to, iwan sinyawalihan na to, nabubutong. Uuhon na to, pataalukon na to, pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabab yari na kita niyo hamasa, magkagunahan kita niyo mabuto, hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, nas'al Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wa sadad, wa an yaj'alana hudatan muhtadin, wa an yaj'alana minal faizin, wa an yaj'alana minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. اللهم يا رحمن يا رحيم ارحمنا فإنك أنت خير الراحمين اللهم يا تواب تب علينا فإنك أنت التواب الرحيم اللهم يا رزاق ارزقنا فإنك أنت خير الرازقين اللهم يا عليم علمنا فإنك أنت علام الغيوب ربنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار سبحانك اللهم وبحمدك ونستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين